Айтемир, ассаламу алайкум. Ва алайкум салам, МухӀаммад. Айтемир, дуда лъалаха, ахирал гьале гьаб цо къоязда абулеб буго, авар, ну, нилъер рахьдал мацӀал къокъарулел ругила школазда. Мун гьанже авар автономиялъул председатель хӀисабалда дуца гьелде щибила абулеб? МухӀаммад, гьелда аб нилъеца бицине жо тун гьечӀо, нилъер мунагьал чурав нилъер шагӀир Расул ХӀамзатовас. Гьелъул бицунареб площадка хутӀун гьечӀо. Дица гъуб кинабго повторять гьабиларо, дица абулеб гьадинаб жо. Жакъа нилъеца нилъер бицунеб рахьдал мацӀ, нилъер лъималазда ботӀролъги, гъозда чорхолъги лъечӀо нахъа. Нилъ кире ккезе бегьулел? Нилъер лъалкӀал хутӀулели? Жакъа цо халкъ тӀагӀинабизе кканахъа, гъозул мацӀ, гъозул культура, гъоб тӀагӀинабула. Жакъа нилъеда Украиналда гужи вихьула. ГӀурусай данде, русофобия щибил. Ну, неужели нилъее къваригӀун жакъа нилъер букӀинесеб, нилъер лъимал, нилъер миллат, нилъер мацӀ, гьаб кинабго нухда хутӀизе, тӀагӀине? Гьеб жо рагӀалде бахъине кканахъа, баре квен тун, цогидаб тун, Аллагьасда цере абулеб как балазе ккеларищха? Бокьарав жо яхӀ бугев магӀарул чияс хӀалтӀи гьабизе ккола, нилъер лъималазда ургьиб лъезе, бичӀчӀинабизе, бажарараб къагӀидаялда нилъер мацӀги нилъер культураги цӀунизе. Но бихьуларехъо жакъа хӀукуматалда политика гьадинаб буссун буго. Жакъа тӀоцебесеб очередалда руководствоялда. Жакъа кинаб гьеб данде бачине кколеб Минобразование, цогидал чияда бичӀчӀине ккола. Жидеца абулеб жоялда гьоркьоб патриотизм абураб жоялда тӀоцебе букӀуна гьаб жал аскӀор ругеб жидер гьитӀинаб халкъ, гъозул мацӀги, гъозул культура цӀунизе. Гьеб жо бажаричӀонаха, кӀиго копек букӀуна нилъее киназего. Но дие бокьилан абизе жакъа гьав учительский, цинги преподавательский, главы муниципальных образований, депутатский состав, гьев чияс один голос, цо точкаялда абизе гьеб рахъалъ жакъа дарсал. Дарсал, цере рукӀарал дарсал магӀарул мацӀалъул сагӀатал къотӀулел руго. Школалда вообще гьезал дагьарулел руго, магӀарул мацӀ бачун малъул учительзаби хутӀулел гьечӀо. Ну, гьеб жоялде балагьизе ккеларищха нилъ киналго. Гьеб жо буго проблема номер один. Если не номер один, гьеб буго проблема номер два. В целом босанахъа, нилъеца нилъерго миллатги, нилъерго республикаги, нилъерго в целом даже хӀукумат цӀунизе кканахъа, нилъер къваригӀун, нилъер гӀумру бачӀунеб гӀелалда жаниб букӀине нилъер рахьдал мацӀги, культураги, чувство патриотизмаги, азар-азар сонаса нилъехъе щвараб. Дуда лъалаго, нилъги, нилъеца цӀали башла нилъ ругьунаруна магӀарул мацӀалда, магӀарул история кинабго, кин лъалеб жакъа рачӀунеб гӀелалда, жидер мацӀ рачӀунахъа, Расул ХӀамзатов, ЦӀадаса ХӀамзат, нилъер кинабго культура щинаб батӀаб къагӀидаялда лъазе рес гьечӀелъул. Дида ккола ракӀалде, гьелде тӀад нилъ руссинин, дир кӀудияб гьари буго, Надирдаги буго, гьеб ахираб заманалда гьелъул кӀудияб тема поднимать гьабун рукӀана. Дуда лъала, даб цебе нилъеца мунги гъовалъан данде лъан рукӀана, нилъер депутат Госдумы Дарвишевичгун гӀодор рукӀун, нилъеца бицунеб жо букӀана гьелда сверухъ. Дида ракӀалде ккола кинабго гьеб жо, гьелда сверухъ. Цо рагӀалде, мицӀиралде нилъ рахъинаб. РукӀалде ккелин. Дида дур гьари, дуде гьари буго, дир мун кивго вуго чи вуго. Спортсменалго бакӀ мун вуго, магӀарулалго бакӀ мун вуго, магӀарда мун вуго, кивго мун вуго. Гьалаб дуца гьабулеб хӀалтӀиги буго, къваригӀараб рощалан хъажакъа телевидениеги, цинги прессаги, гьезалги иш хвезан буго. Дуда бихьула жакъа нилъер магӀарул дар газетал гьезал, рухӀул носиги росун, цӀухӀун руссинарун цо валдаса рехе. Нилъер сахаб, гьадаб прессалъул председатель Союза журналистов вукӀана нилъер магӀарулав, дов хисана, цогидал хисуларуго. Ну, жакъа гъодин бицун, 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 нилъеца ахиралда цин гъолъул лъалкӀал тӀагӀинаризе бегьула. Дида ракӀалде ккола гьеб рахъалъ кинабго бичӀчӀинин, нилъер кинабго бичӀчӀине кколел, именно унго-унго патриотал магӀарулада. Баркала, сахлъи кьеги. Давай, сахлъи гьабе. Саид Салим, салам алайкум. Алайкум салам. Саид Салим, гьаб ахираб заманалда гьаб цо нилъер рахьдал мацӀалде гъегъ балеб буго гьаб нилъер хӀукуматалъ. Гьанже мун Ахвахъ районалъул Лъибищ росдал Рукъаб школалъул директор хӀисабалда мун дуца щиб абилеб? Валлагь, МухӀаммад, гьанже гьадинаб жо буго, исана гьаб пятидневкаялдаги бачана гьаб, гьебни министерствоялъул рекомендациялда рекъон, гьезул чёткий указаниеги букӀинчӀо, гьеб рекомендация букӀана, бугониги рекомендательный характер, эбел-инсул гӀаз бугила, нагрузка гӀемер бугел лъималаздаги абун, пятидневкаялда гьебги бачун, гьеб рахьдал мацӀалъул дарсал шестидневкаялда ругеб мехалъ учебный планалда лъаб-лъаб сагӀат букӀана. Цо дагьаб биялъи букӀанаха лъималазе. Гьанже пятидневкаялда бачараб мехалъ гьеб учебный планалда, примерный учебный планалда рекъон, четвёртый, девятый классазда гьеб цо-цо сагӀаталда бачана гьезие. Ну, бугониги, нижеца школазда внеурочный деятельность гьабаниги бачун, гьеб, гьелъул кин бугониги кумек щолеб хӀал гьабизехъин букӀанаха лъималазе. Гьанже кӀи-кӀи сагӀат тун бугоха гьеб пятидневкаялда гьеб бачараб мехалъ. Гьанже гьеб, лъалароха, министерствоялъ гӀемер ургъунги батила, гьеб решениеги принимать гьедин батилаха гӀезегӀан, выводалги гьарун. Но рахьдал мацӀ гьаб сагӀаталда школалда малъун рахьдал мацӀ лъалеб хӀисаб гьечӀоха. Эбел-инсулда гӀаги цо нилъерго рахьдал мацӀалда цо бер-балай лъикӀаб бугезе ккелаха. Эбел-эменги гӀурусалъ кӀалъаларого лъималгун, гьезие гьаб сагӀаталда садикалдацин рахьдал мацӀ лъала гьечӀо. Дие лъала, нижер лъибищо, цо 10 лъагӀел цебе, 15 лъагӀел цебе магӀарул мацӀ лъалеб букӀана, гӀурус дагьаб лъалеб букӀана. Гьанже магӀарул мацӀ лъибищо, нижергоцин мацӀ лъала гьечӀо нижер лъималазе. ГӀурус бицунебго садикалдацин. Бабушкаби, дедушкаби гӀурусалъ кӀалъаларогоха. Гьанже нилъеца кинабго жо гьаб школалдаги бан тезеги бегьилароха, къватӀир ругел чагӀаз, городазда ругел, Россиялдаса ругел, гьел чагӀаз жодорго лъималазда примералъе лъибщадерил нижерго мацӀ бугоха, лъибщадерил мацӀ. Гьебцин малъула гьечӀоха. Ну, рахьдал мацӀ гьаб сагӀатда нилъее кӀочезе бегьулеб жо гьечӀоха. Нилъерго мацӀ кӀоченани, нилъер нация тӀагӀулаха. Нациялъул букӀулароха аварцин абун, цинги букӀулароха гьедина нация, гьедина народностал рукӀулароха. Ну, хӀукуматалъ гьезан лъикӀ абулеб бугоха, изучать гьабейин абулеб бугоха нилъерго мацӀ. Гьеб рахъалъ гьединаб жо буго, МухӀаммад, гьеб бугоха гьаб сагӀат бугеб квал-квал, гьелъ буго кинабго. Къеркьезе ругоха, хвечӀого букӀинзе нилъерго мацӀ. Аллагьас хъван батани, къеркьезе ккола нилъ, гьабизе ккола нилъеца, цӀунизе ккола рахьдал мацӀ. Рахьдал мацӀ буго, эбелалъул мацӀ буго, эбелалъул мацӀ цӀуничӀони нилъер ватӀанги букӀуларо, нилъер нацияги букӀуларо, нилъги рукӀуларо. Гьеб бугоха гьаб сагӀаталда бугеб положение. Баркалла, сахлъи кьеги, сахлъи дуе. Хириял магӀарулал, гьабсагӀаталда дун гьоболлъухъ вуго Дагъистаналъул пачалихъалъул университеталъул магӀарулазул филологиялъул гьаниб отделениялда. Райсат, бокьилан цо кӀиго рагӀи абизе, лъалеб бугищ нилъер магӀарулазда магӀарул мацӀ? ЦӀакъго лъикӀ лъала гьал лъималазе магӀарул мацӀги, магӀарул экзаменги гьаз гӀезегӀан берцин бокьуна. Жиндир заманалда гьаб буго тӀоцебесеб курс. ТӀоцебесеб курсалда пока дир дарсал гьечӀо гьазул группаялда, чӀахӀи курсаз рукӀун дир дарсал. Амма гьазул мугӀалимас абуна, цӀакъ лъикӀал лъаялъул лъимал ругин гьал. Гьазда магӀарул мацӀги лъала, жидер-жидерго диалектги лъала тӀаде щвеялъе, авар литературей мацӀги лъала гьазда, жидер-жидерго диалектги лъала. МацӀ лъаларев чи гьаб бакӀалда цохӀониги гьечӀо. Гьелъха гьал жанир лъугьаралги нижер авар мацӀалъул отделениялде, щайгурелъул мацӀги адабиятги хириял чагӀи рукӀиналъ гурищха. ТӀадеги гьаз гьадинго авар мацӀ лъазабун тезе гуреб бугеб, гьаз лъазабиз буго, гьелъул цӀех-рех гьабиз буго гӀелмияб, щвалде щвараб, гурищ, лъимал? Гьазда малъиз буго авар мацӀалъул стилистика, авар мацӀалъул синтаксис, авар мацӀалъул морфология, авар мацӀалъул тарих малъиз буго. Бищун цебесеб микьсияб авар мацӀ кинаб букӀараб, гьанже къоялде щвезегӀан авар мацӀалъул кинаб хиса-баси ккун бугеб, гьелъул цӀех-рех гьаз гьабизе буго. Гьал ине руго практикалде, школада дарс кьезе буго гьаз. Диалектологиялъул практика буго росабалъе риидал инеги ун гӀемер авар мацӀалъул, авар мацӀалъул гьечӀищха нилъер, хъвай-хъвагӀай гьечӀел мацӀал руго, бесписьменныйин абула, авар группаялда гъорлъе унел, диалектал руго. Гьаз гӀемер материал бакӀариз буго, гьазул жеги гӀемер хӀалтӀи буго тӀоцебесеб курсалдасан ункъабилеб курсалде щвезегӀан. Цоги суал. ГьабсагӀаталда Нилъер республикалда инаб буго рахьдал мацӀалда данде гьечӀищ гьаб къеркьей? Вот гьабсагӀаталда нилъер республикалда мацӀазул ахӀвал-хӀал лъикӀаб гьечӀоха, жеда киназдаго лъала. Дида дандчӀвана дирго однокурсница, гьелъ бицана Гъуниб районалда дарс кьолей гӀаданалъ абуна, цӀакъго хӀикмалъан дунгоцин. ЦохӀо дарс бугила анкьида жаниб, анкьида жаниб. Ункъабилеб классалда цо, ичӀабилелда цо. Да. 11-абилебги 10-абилебги классалда 3 сагӀат бугила. Гьеб бакӀалда кин бикьилеб лъаларого адабиятги авар мацӀги, цо анкьиялъ адабият кьолила, кӀиабилеб анкьиялъ авар мацӀ кьолила. Амма церерахъине ккараб мехалъ, кӀуди-кӀудиял мажлисал гьаризе ккараб мехалъ абула: «Вореха, нилъер мацӀ цӀунизе ккола». Диссертация хъвазе къваригӀараб мехалъ гӀурус мацӀалда бицинесеб жо уже хутӀун гьечӀелъул, хеккого хъвала авар мацӀалъул хӀакъалъулъ. То есть сундуго хӀажатаб буго нилъее гьаб авар мацӀ, гьечӀищха, амма лъазабизе, малъизе лъималазе гьеб бакӀалда нилъер хӀукуматалъул гӀарац гӀолеб гьечӀин ккола. Агьа, цоги гьадинаб жо буго. Нилъер гьал тӀад арал хӀакимзабаз гьеб мацӀги къваригӀун гьечӀо, цохӀо гьеб мацӀалъул гьеб рахъ кколев чи вуго нилъер пачалихъалъул депутат, Госдумалъул депутат Сагид-Паша ГӀумаханов. ЦӀакъ гӀурхъарайго гьедин чи ватани, магӀарулазул вакил ватани гьединав, цӀакъ гӀурхъарайго. Щай гурелъул, гьаб гьединан кӀалъаял гӀемер рукӀуна. ЦӀакъго цӀодорал рагӀаби абула, гӀемер жо бицуна, мацӀ цӀунизе ккола, мацӀ лъазе ккола, амма нижее гьаб, даже нижеца къватӀиб биччалеб тӀехь, гьале гьабсагӀаталда дир тӀахьал руго гьал лъималазе кьезесел, дир тӀехь хъвазе дицаго дирго гӀарцухъ хъвазе ккола, хӀукуматалъ кумек гьабуларо гьел тӀахьал къватӀир риччазе. Гъоркьиса гьалица Министерство национальной политикаялъ дие кумек гьабуна авар мацӀалъул синтаксис къватӀиб биччазе. ТӀокӀаб жоялъе гьаб рахъалде рачӀун чагӀи рукӀан, амма кинабгӀаги мероприятие къваригӀани. Воре, магӀарул мацӀалъ кечӀ цӀализе, рекери, лъимал. Гьаниса рачун студентал. Гьанже гьадинаб жо, гьаб цо-цоязда аскӀовеги ун, гьазул щиб росулъа, цинги гьазул гьеб магӀарул мацӀалде щиб бугеб. Жидер-жидерго диалекталда кӀалъалеб. Абе цо, мун киса? Расулова Зайнаб, Гумбет районалъул Гъоркьенхуса. Гьа, нилъер Раисаца бицунеб жо дуца гьалъул рахъ кколеб? Ккола. Абе. Дун йиго МухӀаммадова Хадижат, Хьаргаби районалъул, Хьаргаби росулъа. Дун рази йиго, дун рекъола Раисат абурал рагӀабазда. Рекъезе ккеларищха, Хьаргаби дир буго авар литературая мацӀ. Мун? АхӀмадова ГӀабидат, Унсоколо районалъул Рихьуни росуса. Ва, гьей, гӀадан йигоха мун авар литературая мацӀалъул. Мун рази йигищ гьанилъе? Рази. МухӀаммадова Загьрат, Хунзахъ районалъул ГьоцӀалъ росулъа. ГьоцӀдерил гьеб мацӀ буго. Мунги? Разия йиго. Хунзахъ районалъул ГӀахьалчӀи росулъа. Дунги разия йиго мугӀалималъ бицунеб жоялдаса. ХӀажимухӀаммадова ПатӀимат, ЦӀумадиса районалъул Гьигьалъа росулъ. Ва, бала, Гьигьалъ росулъ жидерго мацӀ буго, бугониги, молодец, мун гьаниб поступать гьавурай, сахлъи кьеги дуй. Мун? Дун СагӀитова Асият, Гъуниб районалъул Сугъралъ росу. Сугъралъ? Ва, сугъулдерилги. Дунги разия йиго. Молодец. Дун Ахмеднабиева ПатӀимат, Гумбет районалъул МехетӀ росулъа. Дунги рази йиго гьелъ бицунеб жоялда. Ва, МехетӀисилги авар литература мацӀ бицунеб. ГӀумарова ПатӀимат, Буйнакск районалъул Аркас росулъ, дунги рази йиго. Ва, цӀакъ лъикӀ. Алиханова Нуцалай, Унсоколо районалъул ЦӀатӀамихъ росу. Мусаева ХӀурулгӀин, Унсоколо районалъул ЦӀатӀамихъ росу. Ва, молодцы, ЦӀатӀамихъал. МухӀаммадова ПатӀимат, Унсоколо районалъул Унсоколо росу. Дунги гьединго рази йиго. Гьай, цо Зубутли мугӀатлъиялъ бице. Насруллаева ПатӀимат, Кизилюртовский район, Зубутли мугӀатлъиялдаса йиго. Дунги рази йиго. ЛъикӀун лъикӀ. Гьанже гьал Унсоколо. МухӀаммадова Рабият, Унсоколо районалъул Унсоколо росу. Дунги рази йиго. Ну, нуж рази рукӀине ккеларищха нуж МахӀач Дахадаевасул росулъа, МахӀачица бицунеб нилъер рахьдал мацӀ. Мун? Нуцалова Ару, Унсоколо районалъул Генус росу. Ва, имам Шамилил росу. Имам Шамилица, цинги МахӀач Дахадаевас бицараб мацӀ, Расулица бицараб мацӀ. Гьале, Раисат, цӀакъ рази вуго дун, гьале бакӀалда 15 яс йиго, гьечӀищха? 75 ясалъул бокьилан щибазул кандидат филологический, хадуб гьедин мунго гӀадина цӀар рагӀарал тӀахьал хъвали гӀадамал рахъелъул. Ахиралдаги бокьилан цо-кӀиго рагӀи дуца абизе. Сунда хӀакъалъулъ бицине бокьун? Гьаб уже. Ну, гьаб унти, гьаб унтиялъул, гьаб гьечӀищ? Ну, да, гьале гьаб бакӀалде университеталде, конечно, мацӀ лъай лъимал рачӀунар гьаниб, мацӀ лъачӀого бихьизеги бегьулар, щайгурелъул нижеца магӀарул мацӀ гурелъул гьаниб малъулеб бугеб. Гьаниб малъулеб жо буго гӀелму, мацӀалъул гӀелму, гӀемер гъваридго, щибаб мацӀалъул батӀа босун малъула гьаниб, гьединлъидал мацӀ лъалал чагӀи бегьуларо. Амма нижее цӀакъ рокьула жидезерго сверел бугел, жидезерго диалект бугел. Даже хъвай-хъвагӀай гьечӀел авар мацӀалъул лъимал нижее цӀакъ рокьула, щайгурелъул гьезулгун хӀалтӀизе щола, нижее гӀемер хӀажатаб материал щола гьездасан, гьаз кумек гьабула, гьаз хъвала кӀиабилеб курсалда гьанже гуро тӀасисуналъ хъвазе буго курсовой хӀалтӀи, гӀелмияб хӀалтӀи ккола тӀоцебесеб лъималазул хъвалеб. Гьел гьаз жидер-жидерго сверелалъул, диалекталъул цӀех-рех гьабизе ккола. Гьединлъидал гьазда жегиги, ну, литератураяб мацӀалда релълъараб мацӀ бугелги руго, диалект ккола гьеб всё равно. Гьанже гьединан гьазда кӀи-кӀи мацӀ лъалелги руго гьанир. Литератураяб авар мацӀги, жидерго диалектги. Гьелеха, вот. Жидерго диалектги. Гьединлъидал дица гьаздаги абула, лъимал, гьаб заманалъ доб гӀурус мацӀалъул гӀадин никсиял хъвай-хъвагӀаял авар мацӀалъул цӀунун гьечӀелъул Дагъистаналъул цогидал мацӀазулго гӀадин, нилъее кӀудияб кумек гьабула диалектаз цебесеб, никсияб авар мацӀалъул тарих, кинаб букӀараб доб заманалъул мацӀ. Гьаб заманалда щвезегӀан кинаб хиса-баси ккун бугеб мацӀалъул, гьеле гьелъул бицине кумек гьабула. Жиндир заманалда нилъер Дагъистаналъул мацӀазул цӀех-рех гьабулев чи вукӀана Арнольд Степанович Чикобавайин абун гӀалимчи вукӀана, цӀакъав гуржиязул гӀалимчи, гуржиязул школа букӀана Дагъистаналъул мацӀал лъазарулеб. Дир гӀелмияв руководитель вукӀана Гайдаровин абун лезгияв рагъул гӀахьалчи вукӀана гьев, цевего хвана, мунагьал чурав. Гьес бицунаан, жиндир заманалда Чикобаваца советияб хӀукумат бугеб мехалъ, гьанисан Дагъистаналдаса рачӀарал студентал жиндирго рокъор хьихьун стипендия кьолеан. Гьединав вукӀана Шихабудин Ильясович Микаилов, нилъер авар мацӀалъул диалектология хъварав чи. Гьез кӀиязго цадахъ ЧӀахъадирил говоралда тӀасан хъвана диссертация. Гьединлъидал мацӀ бокьизе ккола гьаниб, бокьичӀого гьанир рачӀин бейзеги бегьуларо. Гьалеха, метер магӀарул мацӀ хвезе батани, щай дие къваригӀун бугеб Дагъистан? Гьалеха, дир гьаракь бахъани дир лъималаха. Баркала, сахлъи. Хириял магӀарулал, нужеда цеве вуго ЧӀарада районалъул ХӀурухъ росулъа Дагъистаналъул мустахӀикъав артист Ахиев ГӀумар. Гьас ахӀизе буго нужее гьаб сагӀаталда авар мацӀалде данде чӀарал гӀадамазде данде кечӀ. Рагьаби, Расул ХӀамзатовасул. Ассаламу гӀалайкум, аваразул миллат, мацӀ, адаб кьочӀое лъураб, ахир рокьуе гьечӀеб. Ассаламу гӀалайкум, аваразул миллат, мацӀ, адаб кьочӀое лъураб, ахир рокьуе гьечӀеб. Ахан кини кӀикӀарал албаназул наслаби, агьан кучӀдул ахӀарал Азиялъул бахӀарзал. Ахан кини кӀикӀарал албаназул наслаби, агьан кучӀдул ахӀарал Азиялъул бахӀарзал. Ассаламу гӀалайкум, аваразул лебаллъи, амузгиязул хвалчен, Ахбердиласул рачлихъ. Ассаламу гӀалайкум, аваразул лебаллъи, амузгиязул хвалчен, Ахбердиласул рачлихъ. Ахада гъварилъуда анцӀ-анцӀ хъудулел чундул, агъир квачӀида чӀараб АхӀулгохӀалъул тӀогьал. Ахада гъварилъуда анцӀ-анцӀ хъудулел чундул, Агъир квачӀида чӀараб АхӀулгохӀалъул тӀогьал. Ассаламу гӀалайкум, аваданаб авар халкъ, Африкаялъул хӀанчӀаз август тӀамулел тӀогьал. Ассаламу гӀалайкум, аваданаб авар халкъ, Африкаялъул хӀанчӀаз август тӀамулел тӀогьал. Аваразул пашманлъи, рахьдал мацӀ лъачӀел лъимал, армяназул пашманлъи, Арарат мегӀер буго. Аваразул пашманлъи, рахьдал мацӀ лъачӀел лъимал, армяназул пашманлъи, Арарат мегӀер буго. Дагъистаналъул мустахӀикъав артист ГӀумар Тахиев.